Salut dehors, Erio entolagad e yim da heulia argentel brezonek. Met gwelom da genta, pegen diez e deud davea adaouz an diliad e pen ar bed. Tonen nou diliad berniet force pegemen. Abaoe an amman eo et da get ar gevre digez a bi 29 a zastume ar gweiat. Serret eo bonioù war an en for an e pen ar bed. A lerioù digemer, giz emaeus redene, avet avad dal a meo vel ar yer en eost. Mem estra et titroskem, danvez ur skemper, un don en diliad digaset gant an dud d'or zador nevezo. Da la rede, diou vech mieux or vidarok, pa oa deus a bi 29. Divize debe digemer a roadou, un anter dervez epken bep zun, el er daouz ervez. Goulennet ve gant an don ezon erien, chom eb kas diliad an nan er marement, adreistol, tol ur evez gant an danvez digaset, an danvez eurez, neket de lastez eurez. E pa d'ar vakañsoù, ve liese da stummadurioù evidement pellor e brezonek. Meur a choaz ve kiniget gant ar greizen roudour, deski an diazezou, pe uelad e liveiez. Diskouez an anarzroz, kemer an anarzroz divar an dol. Un anars hag un dol. Trinanarzo. Neus ket zo muioc'h evit ober gant ar brezonek. De raouidi eo ar stajidiment. An ol o deus divizet tremen ur 6 unvez seroudour kemper evit kregi e bars. Un tamm un doare tanva hag rei oustilioù diazez vid kregi ganti. Hag vid lod, ar pal a zo eye rei ran a mont peller. Vel just pugur ganon vez kiniget de stummadurioù ir hag lod a stagidi a zo inskrivet vid ar stummadurioù ir a zo gant ar zonze, gant ar palze. Tristaj e vez aouzet e pa d'ar vakañsoù, un doare all da zeski ar yez pe da welaat e live. Pozuse da gaout tro da gomz ha da beandi faziet. Yon zo pesketour. Un digare ouiez da gomz a da eskem e brezonek evel just. Pez a vank d'an dud a liez e kaout digarejou de gojeal. Ne zeul uelor al live, zeul vior a izomou de gojeal. Pegun e veke klevet brezonek trawar en tele, gout a ritma, pe er strejou vel just. Evit lod eo ie en tol lans a rokelia ur stummadurir, un an nevez a grogo Edouard Nenez e miz genver.